Hello guys, tini hinkhe chini Hangraini 10 din chamani din, tai hinkhe bi hinkhe, tai kaisa bi hinkhe bi nokni special biryani khai tongkha, borok tei jatha nango, hai phano bongno phunuknai o biryani ni malik ni, belai khe kaisa thokka, belai khe ser swnamna kwrwng biryani ni buma, pi. Hinkhe belai khe swnamna kwrwng. Hinkhe o hinkhe chwng chini je Hangraini awang khaimani mo, next o to nokno phunukna noksi hinwi rok. Hinkhe abo to chai pailya khe hinkhe teisa khai khaikha. Bono comments khe sadi bahai ma tongkha chini awang rok. Tarpore mai rwgwi pai. O biryani onek no soft tei bini chicken hinkhe onek no soft and chana bo aram nango belai khe. Wow, go tiffin box thaisa tongmani bo. Yeah, hinkhe chwng tak bino swngnai le, no bahai khe swnamkha. Sadi pi. Hinkhe oyang piyano sadi hima sa saliya bobo biryani bahai khe song hwnwi lasijakmani guni nai nai. Bo hwnkhe sa sayo. Lasijago bo sarakya. Camera khe capture wng tongkha kintu lasijakna nangla nuk pai kheno already. Hadi. Bo bang kha. Biryani songmani step phwrwngli ang dukhu nangsukha. Hai phano sajal bai di, bo se ang bono waisa waisa sai khwna rwnai. Hai phano hwnkhe tini bai aswk tini video, next video tei phunuknai.